Hello, ma'am. MRPST computer class can be a piano choose library. A good job of your watching a jump of PageMaker. Video long and don't you need a bunch of Harico, Lumley today. A John of your beat on my papare. That's a job PageMaker when we enter window key good need about window key ma, Nebiro PageMaker Lujaleba. Java Vision and a collab. That's a template Bolareka along cancel Loleba. Being final driver. Find a new so I see a target or new document of your paper. A took out new locale. So new neighbor. Document such to the Pausley Jala Valime. Page size ma took a letter of Peter Lime. Very much look A4 Jiva. Orientation ma white go Jiva. Ballet, Majema Ballet, 0.3 Tabiva. Being okay go Naileva. That's a pre area Rema, Majen, Tarare, area time Bola Valley Metazoin, the E4 site Kulo Masoin, Joluga, Bongchavo, Naku, Yalu Yabare. Bongchanaku Yabo Soin, Young Palam Lesoin. Colin Naku Piniabame, Colin Naku Piaposoin, layout table to Ayabame, layout to Alaba, layout Temajire, Homa, Colin Guys, go Nailaba. Colin Guys swing, Boutly Jala Valeme, number of column 2 to Yiva, space between column 0.3 to Yileva, being okay good neighbor. Okay, that's an enjoy. Bong Chow Yaipo Yanda. That's Power. Joe, that's go you, Bame. That's go, Mimi low at the law, a J1T. You like her. You like her. Okay, you be driving so, eh? Found near my tiny room and if you never let me, doesn't enjoy the pap young be less, eh? When wow, young beaver. Found young be driving so, eh? Joe tied a pit at the jaw. A lema yimeno. Jesus Dolo, Shadaba. Okay, being Jesus Dolo that title comes in, pit at the jaw. Font size, laser, time. Bidoye, Algani Bido, Saint Mien, Yedana, Swiss. A same Yedana Swiss signs with the fonts Leo Jado, tied and any day. A doubles on John Tones at our time. Being Algani Bido, sign address. Font size go, Nasa time. Tavi and Dugo Jado. P gaနေပြီးတော့ရိုက်မယ်เนาะခရီလန်တန်ပရာကိုကြီးရွာထန်းတပင်မြို့နယ်ဖုန်းနံပါတ်39ကို42269299 Okay Tobama rectangle go double click bar round corner ဆိုတော့ကြာလာတဲ့အခါတတိယ corner လေးကို select ပြီး okay နဲ့ကြိုက်လောက်မြည်ကြိုက်နဲ့တက်လောက် shape ကို drag ဆွဲပြီးရင် control C control B Control C, Control V, Control C, Control V,
Control C Control V shape တွေကမညီဘူးကျွန်တော်တို့ကညီချင်တဲ့အတွက်ကြောင့် shape အားလုံးကို select ပြီး element ကိုတော့ line object ကိုတော့အပေါ်အညီပေးနှစ်ခုအညီကိုယူ okay ကိုနဲ့ shape တွေအားလုံးညီသွားပါလိမ့်မယ်ပြီးရင် shape တွေအားလုံးကို select ပြီး control C နဲ့ edit ကိုတော့ base multiple ကိုနဲ့ base နေရာမှာ 8 ကိုနဲ့ horizontal နေရာမှာ 0 vertical offset နေရာမှာ 0.6 ပြီးရင် okay ကိုနဲ့ဒါဆိုရင် shape တွေအားလုံးကအတူတူအောက်မှာတစ်ပြိုင်တည်းကြာလာလိမ့်မယ်ပြီးရင်အပေါ်ဆုံးက shape မှာကျွန်တော်တို့စာရေးပါမယ်စင်တာကြောက်အောင်ရေးမယ် font နေရာမှာဝင်ဝါ font size နေရာမှာ20စင် Control C Control Vအောက်ဆုံးမှာ shape ကိုနှစ်ခုပဲထားခဲ့မယ်ဆန်တော့ကြောင်းထားမယ်โอเคfont ကိုဝင်အင်ဝါထားမယ် font size ကို20ထားမယ်နေဆွဲလာမโอเค
ဒီလောက်ထိပြီးသွားရင်ကျွန်တော်ပေါင်ချတစ်ခုရတော့ဒါဆိုရင်ညာဘက်ကကောလမ်မှာလည်းဒီလိုမျိုးဖြစ်ချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါဆိုရင်ရှိနေတဲ့ dashboard ဒီအားလုံးကို select ပေးမယ်ပြီးရင် element တွေကိုတော့ group ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုလိုတာကအကုန်လုံးကို dashboard ဒီအားလုံးကို group တစ်ခုတည်းဖွဲ့လိုက်တဲ့အတိတ်ပဲဒါဆိုရင်ပြီးရင် control C control V ညာဘက်ကိုပို့ပေးလိုက်ဒါဆိုရင်မိတ်ဆွေလို့လိုချင်တဲ့ပေါင်ချနှစ်ခုကိုရပြီပြီးရင် file ကို save မယ်Voucher or PASURA treasure SHOP shop file save ရကကိုဘယ်ထဲမှာ save လဲဆိုတာကိုမှတ်ထားအောင်ဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်မိတ်ဆွေလိုချင်တဲ့ပေါင်ချရပြီဒီနားမှာကျွန်တော်ကကျေးဇူးတော်အစင်းမြင့်ရန်နာရွှေဆိုင်လို့ပြောပေးမယ်မိတို့ရဲ့အထက်မိတ်ဆွေတို့ရဲ့အထဲမှာဆိုရင်မိတို့ကြိုက်တဲ့လုပ်ငန်းနဲ့ဆိုင်တဲ့ပေါင်ချကိုရေးသားလို့ရပါတယ်